Байнчу-беттан юккъерчу деношкахь Карачаевн кӀоштарчу Орджоникидзен эвлахь Кубань хи чу вахана хиллачу Нохчийчуьрчу 25 шо долчу Малаев Шемалан дакъа схьакарийна. Ширачу тӀайна гергарчу Кубинана а, Усть-Джегутана а юккъехь карийна цуьнан дегӀачалх аьлла дийцина волонтерша. Гергарчара а тӀечӀагӀдина хи чуьра хьалаваьккхинарг шайн кӀант хилар. Полисхой, орцанхой, волонтераш, меттигера бахархой а цхьаьна бара Малаев лоьхуш. Луларчу республикашкара нах цхьаьна оьхура орцах. Нохчийчуьрчу лахарчу кхело набахтехь даккха 25 шо хан тоьхна Оздиев Хьасан герзашца йолчу тобанашлахь оьрсийн эскархошна тӀелетарш дина ву аьлла бехке а вина. Инарла прокуратуран версица, 1996-чу шеран аьхка Басаев Шемала а, Хаттаба а куьйгалла дечу тобанхойх дӀакхетта хилла иза. 2004-чу шаре кхаччалц жигара дакъа лаьцна цо Нохчийчохь герзашца лелийначу бунташлахь аьлла яздина ду хаамехь. Иштта билгалдаьккхина, Веданан кӀоштахь ши эскархо вуьйш а юкъахь хилла ву иза аьлла. Оццу юкъанна Бесланерчу школехь байинарш дагалоьцуш чӀурамаш латор ду Оьрсийчоьнан гӀаланашкахь. Шинарин дийнахь дагалецамийн барамаш дӀахьур бу Новосибирскехь, Махачкалахь, Благовещенскехь, Иркутскехь, иштта кхидӀа йолчу шахьаршкахь. Билгалдаккха догӀу, Оьрсийчоьнан президенто Путин Владимира хӀоразза а санна тергамза битина Къилба ХӀирийчохь трагеди хилар билгалдоккху барам. Кху 15 шер чохь цкъа бен хилла вац цигахь президент школан штурм йинчу шолгӀачу дийнахь. Шен пачхьалкхехь лазаман де билгал а ца доккхуш, Оьрсийчоьнан президент Монголе вахана, Халхин-Гол хи тӀехь Японин эскаршна тӀехь цара толам баккхар даздан. ГӀалгӀайчоьнан коьртачу шахьарехь Магасехь дӀадолийначу маьждиган цӀе «Сердце Кавказа» аьлла тилла сацам хиларх хааме даьккхина Инстаграмехь гӀалин мэро Цечоев Беслана. 8000 сов стаг чутарлуш хир ду Магасера маьждиг. ХӀора мимаран локхалла 65 метр хир ю, ша маьждиг кхаа гӀатах ду. Иштта Ӏалашо ю бухарчу гӀаттехь исламан синбахамаллин музей яла. Иштта бу Маршо радион боцу хаамаш. ХӀорш, кхиберш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь, социал машанашкахь а.